Elle est descendue dans la plaine. Plaine! Où est allée ma maîtresse? Elle a suivi les bords du fleuve. Ô beau fleuve qui l'a vue passer, dis-moi, est-elle près d'ici? Elle m'a quitté pour le chemin. Chemin! La vois-tu encore? Elle m'a laissé pour la route. Oh, route blanche, route de la ville, dis-moi, où l'as-tu conduite? À la rue d'Or qui rentre à Sardes. Ô rue de lumière, touches-tu ses pieds nus? Elle est entrée au palais du roi. Ô palais, splendeur de la terre, rends-la-moi! Regarde, elle a des colliers sur les seins et des houppes dans les cheveux, 100 perles le long des jambes, 2 bras autour de la taille. Comme nous l'aimions toutes les deux, nous l'avons joué aux osselets. Et ce fut une partie célèbre. Beaucoup de jeunes filles y assistaient. D'abord, elle amena le coup de Kyklopès, et moi le coup de Solone. Mais elle, le Calybolos, et moi, me sentant perdue, je priais la déesse. Je jouai, j'eus l'Épiphénone, elle le terrible coup de Chios, moi l'Antithéukos, elle le Tricas, et moi l'Aphrodité, qui gagna la m'en disputée. Mais la voyant pas y lire, je la pris par le cou et lui dis tout près de l'oreille, afin qu'elle seule m'entendît. Ne pleure pas, petite amie. Nous le laisserons choisir entre nous. Une flamme s'enveloppe de laine blanche, une autre se vêt de soie et d'or, une autre se couvre de fleurs, de feuilles vertes et de raisins. Moi, je ne saurais vivre que nue. Mon amant, prends-moi comme je suis, sans robe, ni bijoux, ni sandales. Voici Bilitis toute seule. Mes cheveux sont noirs de leur noir, mes lèvres rouges de leur rouge. Mes boucles flottent autour de moi, libres et rondes, comme des plumes. Prends-moi telle que ma mère m'a faite, dans une nuit d'amour lointaine. Et si je te plais ainsi, n'oublie pas de me le dire.
Nasidika, m'ayant prise par la main, me mena hors des portes de la ville, jusqu'à un petit champ inculte où il y avait une stèle de marbre. Et elle me dit, « Celle-ci fut l'amie de ma mère. » Alors je sentis un grand frisson, et sans cesser de lui tenir la main, je me penchai sur son épaule afin de lire les 4 vers entre la coupe creuse et le serpent. Ce n'est pas la mort qui m'a emporté, mais les nymphes des fontaines. Je repose ici sous une terre légère, avec la chevelure coupée de xantho. Qu'elle seule me pleure. Je ne dis pas mon nom. Longtemps nous sommes restés debout et nous n'avons pas versé la libation. Car comment appeler une âme inconnue d'entre les foules de l'Hadès? Je suis allée avec Plangon chez les courtisanes égyptiennes, tout en haut de la vieille ville. Elles ont des amphores de terre, des plateaux de cuivre et des nattes jaunes où elles s'accroupissent sans effort. Leurs chambres sont silencieuses, sans angle et sans encoignure, tant les couches successives de chaux bleus ont émoussé les chapiteaux et arrondi le pied des murs. Elles se tiennent immobiles, les mains sur les genoux. Quand elles donnent la bouillie, elles murmurent « bonheur ». Et quand on les remercie, elles disent « grâce à toi ». Elles comprennent le Hélène, mais feignent de le parler mal pour se rire de nous dans leur langue. Alors nous, dent pour dent, nous parlons lydien et elles s'inquiètent tout à coup. Pur du bassin, miroir immobile, dis-moi ma beauté, Bilitis, ou qui que tu sois, Thétis peut-être, ou Amphitrité, tu es belle, sache-le. Ton visage se penche sous ta chevelure épaisse, gonflée de fleurs et de parfums. Tes paupières molles s'ouvrent à peine, et tes flancs sont là des mouvements de l'amour. Ton corps, fatigué du poids de tes seins, porte les marques fines de l'ongle et les taches bleues du baiser. Tes bras sont rougis par l'étreinte, chaque ligne de ta peau fut aimée. Ô pur du bassin, ta fraîcheur repose. Reçois-moi, qui suis lasse en effet. Emporte le phare de mes joues et la sueur de mon ventre et le souvenir de la nuit.
Tu attaches à tes mains légères tes crotales retentissants. Myrénidion, ma chérie. Et à peine nue hors de la robe, tu étires tes membres nerveusement. Que tu es jolie, les bras en l'air, les reins arqués et les seins rouges. Tu commences. Tes pieds l'un devant l'autre se posent, hésitent et glissent mollement. Ton corps se plie comme une écharpe. Tu caresses ta peau qui frissonne. La volupté inonde tes longs yeux évanouis. Soudain, tu claques des crotales. Cambre-toi sur tes pieds dressés. Tremble les reins, lance les jambes, et que tes mains pleines de fracas appellent tous les désirs en bande autour de ton corps tournoyant. Nous applaudissons à grands cris, soit que souriant sur l'épaule, tu agites d'un frémissement ta croupe convulsive et musclée, soit que tu ondules, presque étendue, au rythme de tes souvenirs. Elles dansaient l'une devant l'autre, d'un mouvement rapide et fuyant. Elles semblaient toujours vouloir s'enlacer, et pourtant ne se touchaient point, si ce n'est du bout des lèvres. Quand elles tournaient le dos en dansant, elles se regardaient, la tête sur l'épaule, et la sueur brillait sous leurs bras levés, et leur chevelure fine passait sur leurs seins. La langueur de leurs yeux, le feu de leurs joues, la gravité de leur visage étaient 3 chansons ardentes. Elles se frôlaient furtivement, elles pliaient leur corps sur les hanches. Et tout à coup, elles sont tombées pour achever à terre la danse molle. Souvenir d'Omnasidika, c'est alors que tu m'as paru, et tout, hors de ta chère image, me fut importun. La nuit s'efface, les étoiles s'éloignent. Voici que les dernières courtisanes sont rentrées avec les amants. Et moi, dans la pluie du matin, j'écris ces vers sur le sable. Les feuilles sont chargées d'eau brillante. Des ruisseaux à travers les sentiers entraînent la terre et les feuilles mortes. La pluie, goutte à goutte, fait des trous dans ma chanson. Oh, que je suis triste et seule ici. Les plus jeunes ne me regardent pas. Les plus âgés m'ont oubliée.
C'est bien. Ils apprendront mes vers. Et les enfants de leurs enfants. Voici ce que ni Myrtalé, ni Thaïs, ni Glykéra ne se diront le jour où le berjou se creuseront. Ceux qui aimeront après moi chanteront mes strophes ensemble.